Já, það koma bækur út, það koma jól og ein bók kemur út frá Bjarti sem heitir Strá fyrir straumi og ævi Sigríðar Pálsdóttur sem fæddist 1809 og dó 1871 og ég hef ekki hugmyndu hver Erla Hulda Halldórsdóttir skrifa bókina. Velkomin. Takk fyrir. Ég sá að ykkur kannski var það kynningarefni, ég veit ekki hvort það var frá þér að það var svona sagt frá því að það vantaði ævisögur kvenna, það þóttu ekki nógu merkilegar til að skrifa ævisögur og þetta fyllti svolítið upp í það gat. Er það annars verið að segja okkur frá henni en síðan eftir náttúrulega að segja í gegnum þá sögu líklega að fáum við einhverja mynd af stöðu kvenna á 19. öld? Já, algjörlega. Þetta náttúrulega ævisaga Sigríðar og við getum rætt þá eftir hver hún og hvaðan hún kemur. En já, hún auðvitað lýsir upp í það bæði hennar eigin ævi og síðan sýnir hún auðvitað svipmyndir úr æfum fleiri kvenna í fjölskyldinu og kvenna í kringum hennar og svo sem kalla hana líka af því að þetta ekkert í æfi kvenna líður ekki í tómarúmi. Fyllir upp í mynd okkar af þessu samfélagi sem þetta var. Já, algjörlega og það hefur og hvað varðar það að með ævisögur kvenna þá erum við í rauninni ekki með svo margar ævisögur, fræðilegar ævisögur, þá ég að tala ævisögur löngu látinna einstaklinga, að þær ekkert svo margar til sem hafa verið skrifaður þennan tíma. Við erum með eins og Guðný Hallgrímsdóttir sem skrifaði Guðrúnu Ketilsdóttur sem var vinnukona undir lok 18. aldar og rétt fram á þá 19. og nýtir svona það sem hún finnur til þess að skrifa hana og síðan erum við erum ekki með ævisögu konu frá þessum tíma. Svo eins og Þóra Biskups eftir Sigrúnu Páls, frábær bók. Þóra var fædd 1847, þannig hún yngri en Sigríður og svona komin inn í svolítið annan tíma, þannig að já, við erum bara ennþá að fylla inn í skrifa konur sem þóttu lengi ekki svona, ég var að segja verðu viðfangsefni af því að það einhvern veginn voru ekki endilega í þessu þær voru ekki í þessu pólitíska vafstri eða gera eitthvað sem þótti merkilegt. Það svona höfðingjasögu sem við höfum. Já, þannig að hún fyllir vissulega upp í svona ákveði gat, getum við sagt. En hún deyr 1871 og það eru straumhvörf svona upp úr 1870, það ekki náttúrulega þjóðhátíð 1874, við fáum stjórnarskrá sem að ég veit ekki hvort það hafi svona verið sjálfstætt verið svona lyft upp andanum einhvern veginn en það á sama tíma eru vestufarirnar og það breytir svolítið svona álagið í sveitunum og það kemur sauðast til Bretlands og koma peningar inn í sveitirnar og þá verður þetta kauffélögin og einhvern veginn finnst manni að svona upp á 1870 þá fara Ísland að breytast mjög mikið. Þannig að þetta eiginlega saga úr síðustu daufu áratugunum 300 árunum áður en þegar ekki gerðist í Íslandssögunni sem ég lærði þegar ég var barn. Já, akkurat, en eins og við vitum og nú bara, ég lokaði bara augunum og af því að það náttúrulega ekki alveg þannig, auðvitað eru og það að sömuleyti ákveðin kyrrstaða og nú náttúrulega í nýju bókinni þegar sem Guðmundur Jónsson ritstýrði og var hjá þér fyrir ekki svo löngu 1703 að hann mitt og þau fjallum það ákveðin kyrrstaða svona í sumum hlutum en það eru hlutir að gerast og á þeim tíma og þeir eru komin undir lok 18. aldar og inn á 19. öldina þá sér maður að það það sem ég hef séð sem bara í mínu rannsóknum, ekki bara þessari bók, að það svona það einhver svona breyting í gangi og auðvitað alltaf fullt af nýjum hlutum að gerast og það að koma nýjar hugmyndir og eins og 18. öld, ég meina það eru hugmyndir alls konar betrumbætur lands og þjóðar getum við sagt og sem ná misvel í gegn til landsmanna. Ég meina við getum talað landsnefndirnar, ég svo sem engin sérfræðingur í þeim og landsnefndin sem þarna 1770 og það hafa nú bara verið gerðar rannsóknar af því. Kristína Folke Aggs, danskur fræðimaður sem var að rannsaka Íslandssögu, gerði viðamikla rannsóknar þessi ekki 20 ár síðan og mjög forvitnilegt það hvernig Íslendingar tóku við svona þessum og hvort þeir komið þeim í framkvæmt bara þessum hugmyndum til dæmis jarðbætur og alls konar betrumbætur, innleiðingu til dæmis bara kálrækt á Íslandi. Það verið gerðar rannsóknir á því og það bara ótrúlega spennandi og ég aðeins að nýta mér það bara inn í þessari bók þegar ég að skoða umhverfi Sigríðar þar sem hún elst upp í Austur- og Héraði og komum að þar til dæmis bara þegar ég að skoða búnaðarskýrslur og var svona að reyna að átta mig á hvernig
búinu þar sem hún átti heima og þar sem ættingjar hennar voru. Eitt af því sem alltaf tiltekið kálgarður eða ekki kálgarður og svona þessi, það er bara innleiðing á nýjungum, reyna að bæta mataræði og bara lífshætti fólks. Þannig að allt þetta er að gerast. Á 19. öldinni hins vegar mikil degla í Evrópu og það er rómatík og það er sjálfstæðisbarátta og fleira sem að aldrei kveikti í andanum á Íslandi seinna meir, kannski ekki alveg komið þangað. En svo var líka kvennabaráttan að kveikna en hún er líka bara að mista henni, hún er Sigríður Pálsdóttir. Já og nei. Hún hún missir af henni og það er alls konar og ég kem að því bara í síðasta kafla bókarinnar að þá er ýmislegt að gerast. Konur í Skagafirði eru að stofna kvenfélag og eru með og búnar að því og svona það er umræða að konur getur nú haft eitthvað það að segja bara hvernig hægt er að reka bú og með ýmsan sparnað og þær eru líka að spá í menntun þannig að þessar hugmyndir eru komnar á stað og skrifa í blöð og hún gæti hafa séð eitthvað af því áður en hún deyr. Hún upplifir líka hugmyndir bætta menntun kvenna af því að þær eru amtmannstæturnar Ágústa og Þóra Johnsen, eða dætur Gríms Jónssonar amtmanns. Þóra giftist síðar Páli Melsteð og þau stofnuðu Kvennaskólann í Reykjavík. Þannig að það er allt í gangi og konur er að skrifa þessa systur í bréfum og ein dóttir Sigríðar, hún er kannski bara í einhverja vikur, hún er eitt sumar þarna upp úr 1850 þá er hún í einhverja vikur hjá þessum amtmannstætrum. Þannig að það er ýmislegt í gangi erfðaréttur kvenna, 1850 þá er sem sagt fá konur jafnan erfðarétt á við drengi, það er myndugleiki kvenna 1861 þannig að þá verða konur 25 ára eldri sjálfráða. Áður voru þær alltaf háðar því að hafa tilsjónamann. Gift kona er náttúrulega ekki sjálfráða fyrir en það gerist ekki fyrir 1900. Þannig að það er mjög margt í gangi. Og að verða til kannski. Og að verða til. Þannig að það sem ég held að mér minnir ég orðað einhvern veginn þannig að það séu nýjir tímar í vændum það leyti sem hún deyr. En hver er Sigríður Pálsdóttir? Hver var Sigríður Pálsdóttir? Hún fæddist árið 1809 austur í Hróarstungu á Hallfreðarstöðum og hún var dóttir sýslumanns hjónanna þar, Páls Guðmundssonar og Malenu Jensdóttur og hún var komin svona í föðurætt af sýslumönnum í nokkra ættliði. Þeir þóttu nú afennar og langafi, þeir þóttu harðir í horn að taka og ekkert endilega vinsælir hjá alþýðu. Pappennar var sagður ljúmenni, það er kannski af því að hann dó snemma en það var vel af honum látið. Það oft þeir sem að deyja ungir og þeir fá að njóta vafans. Já, það getur verið, svo getur verið það. Við sem lengi við vissum það. Það má vera, en hún allavega, þann deyr pappennar þegar hún er 6 ára gömul árið 1815 og þá náttúrulega breytist svo margt á heimilinu. Það er þurfa að endurskoða mammennar og hún er með 5 ung börn, yngsta barnið sem er bara 15 vikna, er strax sendur í fósturinn í Fljótsdal en þeim tekst að halda saman heimilinu með því að hún fer í húsmennsku á Hallfreðarstöðum. Það er bóndi sem sagt rekur búið og Maleni er þar með móður sinni Sigríður Örum og dætronum og einum syni, hlutabönnunum skulum við segja og þær eru þar þar til bæði mamma og amma eru dánar en ásannst að halda saman heimilinu. Að einhverju leyti og stórfjölskyldan og hér að þið hjálpar til mjög mikið og þarna elst Sigríður upp bara við það að læra svona ýmis heimilistörf og er í búskap og öðru slíku og þau fara að skrifa bréf og það er það sem að gerir mig kleift að skrifa þessa bók í rauninni að 2 árum eftir að sýslumaðurinn dó, árið 1817, þá er elsta barni, Páll Pálsson, stúdent, hann var, eins og hann var síðan kallaður, skrifarinn á Stapa, hann er svona þekktur, við sem elskum 19. öld, þekkjum hann vel, að hann er sendur þá 11 ára gamall, suður í Odda á Rangárvöllum og þar er þá prófastur vinur foreldrans, Steingrímur Jónsson, sem var síðar biskup og kona hans, Valgerður Jónsdóttir, sem var áður gift Hannesi Finnssyni biskupi og þannig að þetta er mjög gott heimili. Páll er þar í 6 ár, Steingrímur rekur heimaskóla þar sem þýðir að hann er með unga pilta til náms hjá sér og útskrifar þá í rauninni undirbúið þá fyrir háskólanám.
Þannig að Páll er þar. Það hafi verið á 8, er ekki bara öldu saman einhvern menningarsetur? Jú, það má segja það. Steingrímur, hann var fyrsti lektor Bessastaðaskólans og hafði verið þar áður en hann fór í 8. Og var mjög lærður og velmetinn maður líka. Þannig að það var eftirsótt að vera hjá þeim hjónum og þannig að þegar Páll fer suður þá fer fjölskyldan að skrifa bréf. Mamman, amman og reyndar miklu fleiri á héraði og systkinin svona eftir því sem þau geta, það skrifað fyrir þeirra hönd fyrstu bréfin, en svo getur maður fylgst með hvernig þau að læra að skrifa og það mjög bara skemmtilegt og áhugavert fyrir fræðimenn sem að spá í læsisiðganir og hvernig fólk lærir að skrifa. Páll heldur öllum þessum bréfum saman og öðrum sem hann fær ævina, það 1600 bréf sem varðveitt á handritasafni Landsbókasafns og bréf Sigríðar systur hans, þau 250. Hún skrifaði honum til æviloka eftir hálfa öld sem bréfin hennar spanna. Þannig að þetta svona efniviðurinn sem ég nota. Þannig að bréfaskiptin svona halda saman þessum hóp, þessari fjölskyldu? Já, ég myndi segja þá. Ég held að þessi bréfaskrif hafi verið og það að því var strax haldið að börnunum. Það eru skrifandi bæði amman og mamman, þannig að þær koma úr fjölskyldu þar sem skriftarkunnátta kvenna talin mikilvæg. Hvað var hún algeng á þessu tíma? Sko, við höfum ekki nákvæma tölur, en það eru sendur út mjög merkilegi spurningalistar hins Íslenska bókmenntafélags 1839. Þá Jónas Hallgrímsson, hann átti frumkvæði að því og bókmenntafélagið í Kaupmannahöfn, það vildi gera rannsókn bara á ýmsu sem varðaði hagi landsmanna á þessum tíma og þá eru sendur út spurningalistar í 70-80 liðum allt mögulegt, bara eru oft þrumur eða hver eru örnefnin hjá þér og það eru 2 spurningar mjög merkilegar, hversu margir kunna skrifa eða eru ekki skrifandi í sókninni og hvert aldur og kyn hinna óskrifandi. Prestar svara þessu alveg ótrúlega mismunandi, sumir segja bara fáir, margir, svo talað sendibréfsfær, kunna klóra, pára og maður veit ekkert hvað það þýðir, en miðað við þær tölur sem eru til og ég hef farið yfir það og reiknað það út að þá gætum við verið. Það ekki geta skrifa sér, lesið sér til gags eins og þetta? Já, lestur og skrift náttúrulega, þau fóru ekki saman, þú gast verið læs en þú kunnir ekki að skrifa. Þannig að það sitt hvor hluturinn, við mögum ekki gleyma því og svo læsið að það kunna lesa, fólk lærið kannski bara hverið utan að, þannig að þetta sitt hvor hluturinn og en það gætu hafa verið 10-30% kvenna sem kunna skrifa og 20-50% kalla, en svo set ég strax þann fyrirvara að sko prestarnir, af því það mjög skemmtileg athugasemd hjá presti í Suður-Þingeyjarsýslu í einni sókn þar, að þá hann að segja eitthvað örfá að bændur vera skrifandi og svo kemur hann með þessa stórkostlegu setningu: þótt nokkrar konur pári sín á milli tel ég það ekki skrift vera. Og þá hugsa maður, hvað ætli margir hafi svona bara kunnað nóð, geta bara párað einfalda bréfmiða og senda á milli, það dugar til að þú teljir skrifandi, það bara viðurkennt í svona þessum bréfafræðum. Þannig að það gæti alveg hafa verið fleiri sem gátu bjarga sér, þó þeir hafi ekki skrifað svona þessi fínu bréf sem að svona einhvern veginn þótti hæfa fyrir, til að teldist svona almennilega skrifandi. Þannig að þetta skilgreiningaratriði bara. Þessi skilgreining hjá þessum presti hljómar svolítið eins og það sem að konur eru bara að tala sín á milli sé bara ekki nógu merkilegt að teljast til. Já, ég meina og það sem maður auðvitað myndi vilja vita, sko, hvað eru þær eiginlega að skrifa, ekki eru þær að senda uppskriftir sín á milli eða þú ert búin að vera að lesa bréfin frá þessum systrum. Hvað voru þær að skrifa? Bara allt þetta hversdagslega. Ef ég hugsa bara systurnar Sigríði Þórunni systurinnar sem var 2 árum yngri og síðan er ammenar fædd 1753, mammenar 1786. Þannig að við erum með svona mjög breiðar kynslóðir. Þær eru bara að skrifa svona lífið eins og það leið hjá. Ég hef kosið að kalla það í bókinni. Og það bara verið að tala hvað þau að gera, stelpurnar í fyrstu bréfunum, þá þetta bara verið að tala kindurnar sem eiga
til dæmis, svo það reyndar að dreipast hún í einhverjum keldum. Það eins og alltaf verið í bréfum fólk sem að deyr, nafnkendir sem deyja. Það verið að tala veður, ferðalög og þess vegna föt. Það að tala hvað eru búin með mikið af hverinu og það tala mikið það hafa engan tíma til að æfa skriftin af því að það svo mikið að gera við eitthvað annað. Það eru sífellt að fara með heybandslestir yfir sumartíman, það bara nóg að gera hjá þessum börnum. Það stekkjarvinnan og svo framvegis og svo framvegis. Þannig að sem börn og unglingar þá bara þetta daglega líf. En við erum kannski bara að tala 2-3 bréf á ári af því að þarna póstsamgöngur á þessum tíma milli Austurlands og Suðurlands, það 3 ári. Þannig þessar formlegu póstsamgöngur, en svo mjög mikið verið að skrifa í hasti og þá fer allt bréfið eiginlega að skrifa hvað þú getur ekki skrifa neitt merkilegt af því að þú svo stuttan tíma að þá það nú verið lengi verið upphafa bréfum. Þetta náttúrulega retorík sko, þannig að en það mjög skemmtilegt en þá fólk að nota ferð sem fellur og sendir bréf og segir ég bara láta þið vita að við erum í lagi. En til þess að skynja eitthvað líf sem fólk lifir út frá 3 sendibrjöfum á ári, það svolítið flókið, því að það sem fréttnæmt og það kindin og það veðrið og á þessu tíma þá hétu vetrar og óðurskaflar hétu nöfnum og þannig að það var eitthvað meiri nálægð í því heldur en í okkur í dag. En maður svo grunum að all lífið sé þarna einhvers staðar undir sem óorðað. Já, það náttúrulega heilmargt sko, þetta ástir, tilfinningar? Já, sko, ég myndi... Deburð og söknuð og drauma? Já, þetta allt þarna. Það bara mikið. Ég bara til dæmis í bréfum og kannski það sem ég get sagt fyrst sko að meðan ég þegar hún heima á Hallfríðarstöðum og meðan þær lifa allar, meðan þau eru þarna nokkur systkini heima og við erum líka með mömmuna Malene og ömmuna Sigríði Örum allar að skrifa bréf, þá getur maður fengið svona örlítið mismunandi sjónarhorn og svo fleira frændfólkinu að skrifa líka þannig að þú nærð svona einhverju þokkalegri mynd. En það auðvitað verið að tala tilfinningar og deburð, já, hún kemur fram, það ég veit ekki með eins og Pál stúdent, það kemur fram, sko þær hafa áhyggjur af honum með þetta, mamma og amma, þegar hann fyrir suður og ég velti því upp hvort það hafi verið með einhver deburð í honum, ég meina skára væri það nú, það hann sem að hann tengist auðvitað föður síns svolítið, hann hjá honum þegar pappans veikist alvarlega og sendur, það austur í Borgarfirði eystra, þar sem sýslumaðurinn í svona þingferð og þar veikist hann og kemst ekki lengra, liggur í rúminu og þá Páll sonur hans 9 ára gamall sendur ríðandi þessa dagleið sem var heima á Hallfríðarstaði til að sækja móður sína. Páll sýslumaður sóttur, hann kemur heim og svo deyr hann fáeinum vikum síðar. Þannig að maður bara sér fyrir sér trámað. Það var allir með tráma þarna auðvitað á þessum tíma. Og Páll dapur, hann fær flog, kemur óvænt fram í bréfum. Ég sé það hvergi annar staðar eða hann hafi átt við það sem fullorðinn. Stefán bróðir hans, það mikil deburð í honum. Það kemur fram í bréfunum. Það alveg sorgarsaga sem ekki í bókinni og hann deyr frekar ungur og þegar ég veit hvernig það fer og það eitt af því sem svolítið þegar maður að skrifa svona frásögn og þú að vinna með þessar heimildir og þú veist hvernig hlutirnir fara það getur alveg verið svolítið flókið að glíma við það að þú bara lesir ekki allt með þeim augum. Þannig ég þykist bara frá upphafi sjá einhverja svona dabra línu, eitthvað þunglindi kannski í bréfum Stefáns, bróður Sigríðar og já, það kemur þarna. Sjálfverður Sigríður, logandi, bara það kviknar svakalegt bál hérna þegar hún kemur suður, hún kemur 1829 ári síðar, þá kemur til Íslands eftir 7 ára dvöl í Kaupmannahöfn Þorsteinn Helgason frá Móeiðarhvoli sem hafði verið í Odda með Páli, vinur hans. Hann var af svona fínu slektu og trúlofaður biskupsdótturinn í Laugarnesi, Sigríði Hannesdóttur. Þau voru komin í Laugarnesi biskupshjón Steingrímur sem hafði verið í Odda og Valgerður kona hans og dóttir Valgerðar að fyrra hjónabandi og Þorsteinn var trúlofaður henni. Þau voru systrabörn. Mjög algengt að fólk væri giftast svona innbyrðis.
En Sigríður okkar, Pálsdóttir og Þorsteinn Helgason, það hefur verið ástu fyrstu sín, því að 2 mánuðum eftir þau hittast fyrst, þá Sigríður búin að skrifa Páli bróður sínum og segja, ég get ekki að því gert, en ég elska hann hjartanlega. Og þannig að, þetta eru bara svona dæmi, þannig að tilfinningarnar eru þarna og það og svo þegar börnin eru deyjandi og fólk og makar að deyja og þú bara skrifar bréf frá þér að sorg. Og þannig að já, maður bara, ég hef svo oft sagt við nemendur mína að tala eitthvað og stundum verði að stoppa sjálfum mig af því að þau halda að maður bara sitja alltaf daga grátandi á skjalasafninu, en ég hef oft talað það við þau að maður það geta gripið mann miklar tilfinningar, þú getur orðið ofsalega reið, þú getur grátið með fólki, bara ef þú kemst við og þú getur sjokkirast yfir einhverju, þú getur fylgst bara einhverju ógleði og andúð yfir einhverju sem þú sést, ég meina þannig þetta bara eins og lífið, ég meina ef þú ferð svona inn í fortíðina, hún hefur áhrif á þig. Skal það vera nú, þú ert að skoða fólk. Það bara þannig. Fólk eins og við erum. En þegar maður fylgir fólki svona yfir ævi, að það svona vor í fólki og væntingar hvernig lífið verða og svo stendst það ekki alltaf, fór ævin eins og þessar konur vildu? Eða var aðstæður erfiðar og þurftur að kyngja draumum sínum? Eða þetta vortími eitthvað svona í Íslandi? Ég held að fyrir marga, bæði karl og konur, hafi þetta verið ákveðið vor, af því að konur og eins og í kringum 1830, það líka ýmislegt að gerast. Ég meina, konur að svona velta fyrir sér, það reyndar kannski svolítið í samhengi við það eru svolítið uppteknar að klæðnaði, það hefur nú verið skrifað þetta aðeins og þær eru svona velta fyrir sér íslenska búningnum, þetta í sambandi við bara þessar svona þjóðríkis og svona hugmyndir þjóð og eiga þjóðbúninga og annað, þannig að það eru slíkar umræður í gangi, konur vilja líka alveg hafa eitthvað að segja málin og hafa skoðanir, en það er spurningin farvegin sem þær hafa og þær höfðu lögformlega ekki rétt til þess að taka þátt í til dæmis opinberum málum. En ég held að hafa alveg verið hlustað á margar og margar voru virtar í sínu svona í sinni stöðu, en ég held að Sigríður, það sem ég skynja mjög sterkt hjá henni í bréfunum meðan hún ung kona á héraði, hún ofsalega óþolinmóð. Ammennar segir einhvern tímann hana þegar móðir þeirra dáin og hún að velta fyrir sér þegar ég dauð, eins og hún segir, að þá voru hún svona farin að hugsa hvað hægt að koma stúlkonum mínu fyrir. Það eru Þórunn og Sigríður, af því að strákarnir, þeir eru svona í öruggu fóstri og það verið að setja þá til mennta, gangi allt eftir og það eru þetta framtíðavonirnar, þá farið þeir áfram til Kaupmannahafnar. Það er auðveldara að vera strákur. Já, og þú getur fengið embætti ef þú klárar þetta allt saman, sem þeir gerðu svo ekki, þannig að það er annað. En þær þurftu, þetta var best ef að þær getur gifst vel, orði húsfreyjur á góðum heimilum, þannig að það er hálft í hvoru verið að undirbúa þær fyrir það. En Sigríður, amman segir það, hún segir, Þórunn mín hefur lempuðustu skapsmuni, hún sem sagt bara svona rólind og þau tala það systkinir, þannig að það verði engin vandræði með Þórunni, hún mun bara verða ánægð þar sem hún eða verður, en Sigga mín, ég veit ekki hvar hún getur verið, sagði amma, því að Sigríður var mjög skapmikil og fylgin sér og hún gat orðið ösku ill, hún svona blæsoldi í bréfum til bróður síns og í svona því litla sem ég skrifað hann og mér finnst ég sjá það í bréfunum að hún hefur, ég held hún hafi svolítið í sér þetta svona ólgandi sýslumanna blóð, pappa síns, afa síns kannski, Guðmundar Péturssonar í Krossavík og að tala hún hafi Krossavíkur blóðið, hún var orðin auðkona eða mjög auðug held ég bara í lokin og svona passaði vel upp á sitt, en hún gat líka verið gjafmild, við getum komið að því síðar, en Sigríði dreymdi einhverja framfarir sem hún kom ekki alveg í orð og hún einhvern tímann skrifaði hún í bréfi, þá hafði hún sett í sig eyrnalokka sem að frændkonunnar á Kirkjubæjarhóstunga hafi gefið henni og þá sagði hún bara svona, ég vildi að eyrnalokkarnir, ég vildi að lokkarnir gætu kennt mér betur að tala dönsku og maður einhvern veginn
hvað langaði hann að gera, hvað á hún við, og svo hún að tala hún talar svolítið framfarir, hún að svona tala að þú sért að njóta framfarar, elsku bróðir, og gefur í skyn, hún vil það líka. Það er persónuleg framför, ekki? Það ekki eins og samfélagið sé. Nei, já, það persónuleg framför og fólk notar það mjög mikið, að það þetta að þú nærð einhvern veginn að efla þig, þú færð einhverja menntun. Það ekkert víst, hún hafi verið að hugsa bóklega menntun í svona á borð við það sem strákar fengu, heldur mögulega bara í húsmóðurhlutverki, samt kannski að lesa meira og geta gert meira slíkt, en hún vildi meiri framfarir og langaði alltaf suður og þangað komst hún loksins og þannig að og hvort að hún komst þangað sem hún vildi, já, ég held að ýmsu leyti hafi hún svona einhvern veginn, hafi draumar hennar kannski ræst, en hún var líka fyrir heilmiklu mótlæti og miklu missi, mjög miklu missi í lífinu, og dauðinn hann einn af rauðu þráðunum í bókinni, þar sem þú getur bara grátið með henni. Það já. En dauðinn skepna. Herðu, hérna konur, staða kvenna, hérna, einhver leyti var það þannig að þær allavega á svona betur settum heimilum, að þá réðu konur svona einhverju svæði sem að þær áttu. Og kallarnir áttu þetta veraldlega vafstur hann fyrir utan. Þannig það var ekki alveg þannig að konur væru alveg undirsettar allstaðar og skapmiklar konur áttu sinn völl og eitthvað. Ég kem nú að svona sjómannafjölskyldum og þá það oft þannig að konan raunverulega sko bara kafteinn í landi. Kallarnir bara koma og þú þekkir þetta kannski að það bara það eiginlega stjórn öllu. Það bara til sterkar konur í minni fjölskyldu og svo bara einhverjir kallar sem voru svona í bakgrunni. Já, ég meina þetta náttúrulega þekktir bara sjávarbyggðum samtímans. Og í sveitum þetta einhver leyti þannig að konur réðu þannig að Sigríður, mammennar og amma og systur hennar, hvað ef ég reyna að skilja sko, hverju réðu þær, hvað er svona þeirra svæði, hvað áttu þær og hvað máttu þær ekki? Já, hvað eru mörkin? Sko? Já, mörkin ekkert endilega alveg skýr, þau eru gljúp og það það sem að bæði svona í alþjóðlegu fræðilegu samhengi hefur sífellt meira verið talað af því tíma var kannski svolítið verið að tala mjög mikið þessi aðskildu svið sem eru til staðar vissulega en kannski svolítið eins og þau hefðu verið mjög kössuð og formuð, þannig að kona átti bara verið á heimilinu og kallinn fyrir utan, en það á meira við svona þessi borgaralegu samfélög í iðnvættari borgum Evrópu, fylgdi iðnvæðingunni. En í sveitasamfélögum, og það á ekki bara við hér, heldur í ýmsum héröðum og stöðum, við getum talað Hjaltlandseyjar til dæmis, það hefur verið rannsakað sérstaklega, að þá svigrúmið annað, en svo fyrir þetta líka eftir samskiptum hjóna. Það eru til alls konar sögur kalla sem að koma illa fram við eiginkonurnar. Þeir voru jafnvel með búrlyklana og leyfðu þeim ekki að njóta sín í því hlutverki sem þær áttu sem þær áttu að fá að gegna. Og stundum mentu sér til með því að fara á önnur heimili til þess að læra að reka heimili. Já, og það virðist koma meira eftir því sem líður á 19. öldina, en allavega þá svona ef ég reyna að svara svona spurningunni beinlínis, að þá held ég að þá konurnar ráða í rauninni innan stokks og reka heimilið og samkvæmt ímyndinni áttu þær að gera það, og þær áttu þá að ráða vinnufólk þangað inn og stjórna vinnukonunni, allri matargerð og öllu slíku, en síðan erum við með, og þá komum við kannski í þessa stéttastöðu, af því þú nefnir sjómennskuna og sem við bara þekkjum í dag, þó hún hafi breyst náttúrulega gríðarlega síðustu áratugi og bara annað en var. Það svo fái sjómenn orðinu eftir. Já, en þarna aftur á 19. öld, og þess maður dæmi í bréfum, að þar eru til dæmis fátækar konur, þær og svona á pínulitlum búum, að þær sitja einar eftir með allt saman þegar kallinn fer í verið.
og þannig að ég með einhver örfá bréf sem ég hef rekist á bara mínu rannsóknum í gegnum tíðina það þar sem kona, hún að skrifa systur sinni og segir ég bara ein en núna með, það eitt barn og eitthvað gamalmenni en þetta eru bara einhverjar 20 kindur og 2 hross og ein kýr eitthvað en þá hún það sem að konur kölluðu og fólk kallaði bæði bóndin og húsfreyjan og þá og það ætti ekki að hugsa kvennastörf og kallastörf á þessu tíma. Jú, það eru kvennastörf og kallastörf en þau geta, svona línur geta orðið óljósar, sérstaklega hjá fátækum konum af því að þær þurfti þá sinna allan störfunum. Síðan eru konur eins og Sigríður og fleiri til, ég með fleiri dæmi það. Það sem þær kalla sig, Sigríður skrifar einu sinni Páli í bréfi og segir ég nú bæði bóndin og húsfreyjan því maður minn þá bjó í Hraungerði í Flóa og þá var maðurinn hennar á Stórhólskvoli sem þarna við Hvolsvöll hann átti þá jörð og sér kirkjuna þar og það voru verið að byggja nýja kirkju þannig að hann var að heiman í 2 vikur og þá kallar Sigríður sig bæði bóndan og húsfreyjuna og það gerir hún ekki af því að hún að ganga í bústarfin, það var nóga vinnufólk í Hraungerði heldur stjórnar hún því öllu saman eins og henni bar þá að gera í fjarveru hans í ensku það talað svona, ég veit ekki hvað við að kalla það vara húsbónda, það talað deputy husband í svona, það kannski aðalega í svona þessum, eigum að segja innan gæsalappa landnema fylkjum og þar sem eins og á 19. öld þegar þeir voru sífellt að 18. og 19. öld sífellt að fara innar og taka meira af frumbyggjum eða fyrstu þjóðum að þá eru kallarnir fara eitthvað í vinnu, það eru lestateinarnir og hitt og þetta og konurnar eru eftir þannig að þetta er svona sama hugmynd þú bara sérðum allt meðan kallin að heiman fátækakonur gengur þá í störfin en konur eins og Sigríður þær stjórnuðu Og þá það kannski þannig að þær stjórnöldu í nokkra mánuði og svo kemur kallinn og þá eru þær bara undirsettar eða eitthvað Já, að því leiti sem þá komum við aftur í þetta bara að ég meina kallinn tekur þá í stjórn eigum að segja utan bæjar og sér störfin þar já, tekur við verkunum En svo lifum við líka í einhverjum heimi sem bara hvað merkilegt og hvað áhugavert stjórnuðu konur því eða kallar Þú veist í hvaða veröld við vorum að lifa og hvað var áhugavert og hvað var fallegt og Þetta nú kannski svolítið svona flókin spurning og þegar við erum að horfa tilbaka en sko kallar náttúrulega ef við erum bara að hugsa svona það sem við tölum sem opinbera sviðið. Við erum að tala þá kannski bókmenntir og stjórnmál á þessum tíma og svona þessa vaxandi þjóðernispólitík þá eru það kallarnir sem eru að starfa í því á ytrabyrðinu. Það eru þeir sem að ræða saman, þeir eru að ræða þessi mál en það ekkert sem að segir okkur að konur hafi ekki rætt þessi mál við sína kalla eða innbyrðis þó að þær sé ekki að tala það svona á opinbera sviðinu, þær höfðu ekki vettvangin til þess, það ekki fyrir síðar og það kemur nú skemmtilega fram í ekki endurminninga, það svona minningarit sem var gefið út Þorbjörgu Sveinsdóttur, ljósmóður þó frægu konu 1903 þegar hún deyr hið íslenska kvenfélag gaf það út og þá svona verið að minnast hennar og þess fyrir hvað hún stóð, hún var mjög óvenjuleg, hún mætti á þingmálafundi og hún stóð upp á þingmálafundum og leiðist að gera það, eina konan hér í Reykjavík en þá erum við að tala 1870-80 En í þessu riti kemur fram að því að Þorbjörg hún fer til Kaupmannahafnar að nema ljósmóðurfræði upp úr 1850 og þegar hún kemur heim aftur og hún full af skoðunum og allt það þá þegar að þá bara tekið sérstaklega fram. Það tíðkaðist bara ekki að konur væri að hafa sig í frammi. En þær geta verið að tala þarna undir niðri. Þá í gegnum sinn kall. Ef það eru heppnar með kall. Ef það eru heppnar með kall. Ég myndi í gegnum sinn kall. Ég svona pínulítið skeptísk alltaf af því ég vil ekki að við förum í þá hugmynd sem einu sinni var alltaf og var beinlinni sagt hérna fyrir rúmu 100 árum þegar konur kvenréttindahreyfingin var komin á fullt og verið að tala kosningarétt og þá sagði fólki menn að við þurfum ekkert konur þurfa ekkert að fá kosningarétt af því að þær stjórn öll í gegnum kallana hvort og við megum ekki líta þannig á það heldur þetta bara að fólk kannski eigi sér þokkaleg og svona hjón hafi átt sem ég held að hafi oft verið bara þokkalegt líf saman og gagnkvæma virðingu svo fullt að dæmi þar sem það var ekki Það eru mörg, það þekkist að hjón séu bestu vinir en það líka getur verið öðruvísi Já, algjörlega En hún hérna, Sigríður dóttir sýslumanns og af
Þetta er ekki slekti, en þetta er samt svona, þetta er ekki alþýðu fólk. Hún kann að skrifa og fleira og eitthvað menntakapital og hún hefur menningakapital og félagslegt kapital og þótt hún hafi kannski ekkert verið auður nema að þú segir hún hafi svona auðgast eitthvað þeirra áleið. Já, hún gerði það sko. Það var mikill auður í þessari ættenar fyrir austan af hennar Guðmundur Pétursson, sýslumaður, sem dó af fótbroti í Líð eða Edinborg. Það er mjög spennandi. Það fór ekki gott orð á honum. Hann var gríðarlega auðugur. En það fjaraði, það svona einhvern veginn, það var að fjara undan þessum auði þegar hún er að alast upp og ég sé það í bréfunum að hún er alltaf svolítið súr út í svona, hún segir ekkert hvaða fólk en greinilega einhverja fyrir austan af því hún segir stundum við Pál að þau hafi aldrei fengið að njóta sérlega, svona ekki fengið að njóta góðs af auði afa síns. Þannig að hún er kölluð bara fátæk vinnustúlka og blöng þegar hún er komin hingað til Reykjavíkur og er að taka saman við fyrir eiginmanninn Þorstein Helgason og blá fátæk stúlka kallar Bjarni Thorarensen hana þá, þannig að hún átti ekkert mikið undir sér en svo komaði Þorsteinn sér fyrir upp í Reykholti og hann er af ágætlega auðugu fólki þannig að svona eitthvað hefur hún fengið með honum svo deyr hann á mjög dramatískan hátt sem ég ætla ekki að útlista hér, ég vil að fólk verði svo forvitið að lesa bókina og síðan giftist hún Sigurði Thorarensen sem var prestur, ekki maður 20 árum eldri en hún í Hraungerði Flóa, hann var mjög auðugur og þótti ágjarn og nískur að fara ekkert fallega sögur á honum. Ég sé í sumu bréfunum allavega voða bara ljúfan og góðan kall en ég menna það er ekkert að þú veist hvernig á maður að lesa í fólk en hann var samt, hann stóð í stappi alls konar braski og ekkert allt fallegt í kringu það þannig að svona í gegnum það Fastkeldur og fíi eins og Já, við getum sagt það og í gegnum það allt saman þá þetta endar það þannig að Sigríður er bara orðin vel sett og ájarðir og hlut í bátum og hitt og þetta og þannig að hún kemst þangað en hún er líka hugsandi stundum og ég held ég orðið að þannig stundum í bókina, hún vissi alveg svona hvað til síns hlutar heyrði komandi af efnuðu fólki að gefa líka til fátækra og okkur getur þótt eitthvað, þú veist, við getum farið að tala brauðmóla og henda borðinu og allt það og fundist eitthvað lítið til það að henni ríku séu að gefa af sér en þetta er samt bara aldagamalt fyrirbæri, henni ríku eiga að gefa af sér til fátækra og hún gerir það og hún er að gefa og þegar hún talar svolítið það þarna þegar hún er komin býr í Fljótshlíðinni síðustu 10 árin cirka hjá dóttur sinni þar á Breiðabólstað og þá er bara mikil eymd og fátækt og þá er nú það leit upp úr 1860 þá er síðasta það sem má kalla, svo ég vísi aftur til Guðmundar Jónssonar kollega míns og frábærar greinar sem hann skrifaði tímariti sögu hungursneyðir á Íslandi að þá er það sem má kalla held ég næst síðustu hungursneyðina, eða jáfnvel síðustu á Íslandi. Og þá er Sigríður, hún er með korn og passa sig eiga það og er að biðja Pál og að kaupa fyrir sig eða kaupa úr Eyrarbakkaverslun og síðar er hún að þessu líka til að eiga nóg korn til að geta gefið fátækum þegar þeir koma, því að þeir náttúrulega koma á þetta höfðingjasetur á prest á Breiðabólstað til þess að reyna að fá mat og hún er að reyna að gefa þeim. Hún heldur stúlkubarni frá sveit árum saman í Fljótshlíðinni, það er til saga því hvernig það kemur til sem að það svo sem ekki er ekki hér en já, þannig að þá bara borgar hún með þessari stúlku og einhvern veginn þannig að hún er að reyna að leggja eitthvað að mörkum og svo er eins og henni haldist mjög vel á vinnufólki og Þorsteinn fyrri maðurinn hennar segir það í Reykholti að þá er hann að skrifa Páli bróður hennar af því að Sigríður skrifar ekki bréf meðan hún er gift fyrir manninum Þorsteinn skrifar bréfin og ég held að það sé bara fyrst og fremst af því að þeir eru vinir og þekkjast, þannig að hann bara skrifa fyrir bæði og skrifar alveg heimilið og börnin og allt það. En þá segir Þorsteinn að þeim haldist vel á vinnufólki og er það konu minni mest að þakka. Þú kanntu vel við Sigríði Pálsdóttur. Þú kanntu vel við Sigríði Pálsdóttur. Já, finnst þér, þú skynja það. Já, ég kann vel. Leggur til hennar gott orð. Já, ég kann vel við hana, mér þykir vænt hana, en þar
það þýðir ekki að hún sé ekki gallalaus, ég menna það eitt og annað sem ég svona kannski sett spurningamerki við og ég skil ekki alltaf hvað hún að meina, ég menna því ég hef líka bara aðra hliðina á bréfasambandinu, bréfinans Páls eru ekki til og það maður alltaf að einhvern veginn draga eitthvað fram og túlka og hún ég hefði ekki viljað stíga á tærnar á henni, hún mjög hörð í horn að taka og hún bara viðurkenni það líka sjálf og fleiri fjölskyldunni að hún og ég held hún sé bara mótuð af kannski barnæskunni og því þegar hún að segja þau hafi ekki fengið að njóta auðsins frá Guðmundi Pétursinni afa sínum að þá einhvern veginn hún bara passar að enginn taki neitt af því frá henni sem henni finnst hún eiga skilið. Við þekkjum það nú líka bara úr okkar tíma að svona kergja út af einhverjum erfðamálum getur varað áratugum og kynslum saman. Já, það þarna alveg bara mjög greinilega og ég ekkert að fara djúpt í það, ég nefndi ekki að fara að rekja hvað varð akkurat þennan pening, það var ekki það sem ég ætlaði að skoða en þessi kergja til staður og svona reiði, það getur verið, það þungt í henni stundum. En hún hreppir mannin sem hún verður ofstokkin af, sem kemur sildur, glæsilegur frá Kaupmannahöfn. Hann svo fagur, get ég sagt þér, sögðu aðri kallmenn að það var bara erfitt að lýsa því, hann bara sagður ótrúlega fagur og það til mynd á honum og ég veit ekki, hann ósköp sætur sko. Það það mikill happafengur að fá að eiga þann sem maður elskar. Já, og það og þessi ár í Reykholti, það eru erfileikar, miklir erfileikar þegar á líður, það sem og ég ætla bara að segja það snýst sinnisveiki þannig að talandi það sem hún spurður áðan með þunglindið og það bara ofboðslega dapurleg saga svo bara hvetji fólk til að lesa en ástin þarna mjög sterk og ég sé ekki betur en að þau eigi að öðru leyti hamingjuríkt og gott hjónaband og þannig að það mikil gæfa að fá ástina sína og fólk líka, ég meina Þórunn systir hennar, hún fyrri maðurinn hennar, hún allt í einu gift þarna fyrir austan, frænda sínum og hún óskaplega ánægð og talar hvað hann sé góður og hún sé mjög ánægð en svo missir hún hann, þar fara allir í lagarfljótið, það bara hræðilegt. Og þá seinni maðurinn 20 árum eldri og það var svo sem algengt á þessum tíma að það voru svona, maður sér það stundum í svona ættartölum að á báða vegu sko, að eldri kona tekur sér yngri mann og maður hugsa að þetta bara praktík að hafa eitthvað til þess að reka búið og það ekki að taka jafnaldra sinn sem getur bara unnið inn í, það var að fá sér eitthvað yngri mann sem getur unnið út og það svona bara gagnkvæmir hagsmunir. Svo dinglar þetta svona á milli kynslóða. Já, ég meina fyrir ungu kallmennina og við sáðum þetta fyrst í einhverju rannsókn sem ég gerði bara í námskeiði í sagnfræðinni fyrir áratugum síðan að þá var ég að skoða mínu nágrannasveit mína vestur á Snæfellsnesi, staðasveit að þar fór ég að sjá þetta voru ungir kallmenn að giftast ekkjum sem voru svona 20 árum eldri og þetta náttúrulega liður í, þetta auðvitað praktík fyrir þær en þetta líka liður í því fyrir þá að komast yfir jarðnæði. Já, því að svo þetta sömu strákarnir að kallarnir og 10 árum síðar og ég var að rekast á þetta af því að síðan voru þeirra eignast börn með vinnukonum. Og ég sjálf komin að þannig fólki þannig að þetta svona Þannig að fólk hefur litið á hjónabandið annars vegar sem farveg fyrir ástina svo líka, þetta nú bara praktík sem við þurfum að hafa til þess að geta rekið bú og... Já, ég held að praktíkin hún var í rauninni praktíkin allavega hjá svona efri stéttunum þá praktíkin eða svona þessir hagsmunir, þú þarft ég held að hún jafnvel ráði meiru. Það ekkert verra ef þú kannt vel við viðkomandi og ég menn ástin getur bara kviknað og fólk getur átt fínt samband. Ástin svona nice to have, ekki must have. Nákvæmlega og þetta snerist bara það að það væri verið að tryggja ákveðin völd og auð, ungir kallmenn, jafnvel þóttir væru af góðum ættum að þeir vildu fá konur helst sætar stelpur en þær þurftu samt að vera með einhverja eignir á bakvið sem myndu fá góðan heimanmund og það mjög skemmtilegt að klausa sem ég nota og hefur notað víðar í þar sem að Skúli, eða Bjarni Thorarensen að skrifa bróður sínum Skúla Thorarensen sem varð læknir á Móðarhvoli og var
á sinni ævi bæði Svili, Sigríðar og síðar Tengdalssonur. Þetta svolítið flókið. En þegar Skúli fyrst að leita sér að stúlku til að giftast, þá skrifa Bjarnanum og segir, ef þú ert Sigríði á Móiðarhvoli, algjörlega fráhverfur, sem hann svo giftist, þá eru þessar og hann telur upp nokkrar og ein voða sæt og með dægilegustu mjaðmir og eitthvað og góð til undaneldis og henni gæti fyllt auður og maður alveg, þegar ég fer yfir þetta með nemendum sko, þá eru þau alveg svolítið í sjokki og maður segir bara, já þetta bara búningsklefin sem við erum með hérna en þetta bara praktík, en ástin góð ef að hún Og kannski eru öll þessi málefni eiginlega á dagskrá ennþá með ólíkum hætti hvernig fólk að byrtast Já, ég meina og fólk náttúrulega að við getum alveg sagt, ég meina kannski fólk ennþá bara og velur sína maka kannski svolítið innan ég var að segja, eiginlega okkur að segja stjætta eða svona ákveðina ég meina hvað dregur fólk saman og Það sagt við mig eftir mann þegar ég var barn eitthvað haft örgulega frá ömmu eða langömmu sko, að þegar ástin kveður dýra þá þegar fátættin kveður dýra þá flýgur ástin út úr gluggann Þannig að fólk vissi að í miklum barningi og erfiðleikum að þá gat verið erfitt að viðhalda ástinni. Svolítið skemmtilegt að þú segir þetta því að ég með línu þarna einhvers þar í bókinni sem hún snýst Siggeir, bróður Sigríðar sem skildi að þá ymmit ég með einhverja settingu sem hljómar eitthvað á þá leið að fátækt og basl hafi farið illa með ástin á öllum tímum. Þannig að þetta nákvæmlega auðvitað fer það illa með fólk. Það mikið álag. Afkomu kvíði og fleira nagar sálina. Herðu, en að því að ég byrjaði svona að reyna að staðsetja þessa sögu inn í svona þeirri sögu sem ég lærði þegar ég var í skóla. Og stundum veldi maður því fyrir sér að Íslandssagan hún einhvern veginn hún fraus einhvern veginn í söguþræði sjálfstæðisbaráttunnar og ég veit að því sakfræðingar rembist eins og rjúpa við staur að koma með annars konar sögu en það bara gengur ekkert sérlega vel hjá okkur að ná því út í svona almanna rýmið, allavega ekki eins og það birtist til dæmis í stjórnmálunum sem að mörguleiti byggist mjög mikið á sögu, því að við erum náttúrulega saman í einhverju samfélagi og erum alltaf að skilgreina einhverja sögu og söguþráð sem við erum í og maður sér þetta í pólitíkinni koma aftur og aftur sama gamla bara þráðurinn frá Jóni Aðals og Jónas frá Hriflu og það sem ég las bara þegar ég var í skóla við erum bara svona þetta bara, við erum bara först í einhverju yfirsögu og það alveg sama hvað boðið upp og þetta næri ekki einhvern veginn í gegn, það svo við náum ekki að endur með þetta sögu okkar. Já, mér finnst það svolítið merkilegt svona í þessari stjórnmálaumræðu, þá heyrum við stundum þessa gamlu þræði og mér finnst það mjög sérkennilegt að vegna þess að eins og segir, það komið út fullt af verkum og náttúrulega langt síðan þessi söguskoðun sjálfstæðisbaráttunnar var rækilega endurskoðuð og endurskrifuð og síðan fullt af fólki. Þetta var nú kannski bara notuð sem svona vogarafli í pólitísku tilgangi, ekki ætla til þess að við verðum með hann öldum saman. Nei, ég menn og þetta er bara þekkt út allan heim. Sagan hefur verið og þegar sagnfræðin að verða svona háskólafag á 19. öld þá að hluta til og eins og hún svona spunnin upp eða verður til í Þýskalandi þá eru þar helstu hugsuðir eins og Leopold Ranke, þeir eru að hugsa hana sem svona, hún á að þjóna valdinu, hún á að þjóna stjórnvöldum. Þannig að það sú hugsun sem svo lengi til staðar en hún löngu farin hjá allavega flestum í fræðaheiminum og við erum og fræðamenn hafa verið að gefa út alls konar verk sem kannski og hér á Íslandi sem og bæði bækur og greinar, það kannski ná síður til fólks þar sem við erum að sýna kannski fleiri blæbrigði Íslandssögunnar og líka bara sýna alls konar fólk og ég held að kannski þessi bók, hún kannski liður í því að ég ekkert mikið að tala þessa eins og pólitík eða það sem fólk tengir kannski aðalega við 19. öld, ég geri það bara lítilega þar sem ég í rauninni þarf en af því að Sigríður Pálsdóttir, hún ekkert og þessar margar þeirra kvenna sem ég að reyna að nota svolítið mikið heimildir frá konum til þess að setja þessa sögu í samhengi það ekkert mikið að tala þessi atburði. Sigríður til dæmis, hún
stödd í Reykjavík á þjóðfundinum, eða ekki, hún ekki á þjóðfundinum, hún stödd í Reykjavík þegar þjóðfundurinn á sér stað og á heimilinu hjá frú Torgrímsen, frændkonu sinni sem var vinkona Jón Sigurðsson og Ingibergar Einarsdóttur og þau voru þar mjög mikið þegar þau komu til Reykjavíkur frá Danmörku og Sigríður þekkti sjálf Jón frá því þegar hann var skrifari í Laugarnesi, þau voru þar samtíða 1 eða 2 ár og hún nefnir ekki þjóðfundin, hún skrifar Páli reyndar það leyti og það einmitt talandi þetta sko, hvar höfðu konur, hvar gátu þær talað að hún skrifar Páli meðan hún stödd í Reykjavík og gefur til kynna að það sé eitthvað að frétta en segir eitthvað áþjóðlega aðrir skrifa þér fréttirnar og maður nú ekki svo sem orðalagið en það má skilja að sé eitthvað í gangi og þegar ég var að lesa þetta bréf og hugsaði býtu hvað hún að meina og áttaði mig svo á hún bara það þjóðfundurinn sem í gangi þarna núna. Já, það eru aðrir betur til þess hæfir en ég að skrifaði fréttirnar. Hún orðar það einhvern veginn þannig og þá hugsa maður einmitt, það bara þessi líka sjálfsmynd kvenna sem ég hefur skoðað í öðru verkefni að þú kannski ert ekki ómikið að gaspra þetta og kallarnir láta þig alveg heyra það og elsku Páll Melsteð sem var nú einmitt þarna hvort hann var einhver skrifar á þjóðfundinum, ég mjög hrifin af Páli Melsteð sem stofnaði Kvennaskólann og reyndar svolítið skotin í pappans líka, Páli Þórðarsyni Melsteð sem var sýslumaður austur á Héraði og tók við af pappa Sigríðar en Páll Melsteð skrifar einmitt Jóni Sigurðssyni vini sínum einhvern tímann 1840 eitthvað, minni mig, eða upp á 50 einmitt bara hvaðan sakni þess að hitt ekki Jón og tala við hann af því að það sé svo margt sem ekki hægt að ræða við konuna. Þannig að þetta svona, já, og þetta þannig að það sem að þessi bók sýnir og þessi saga kvenna sýnir, hún sýnir bara, nú ætlum ég að leyfa mér bara að nota þennan stórkostlega titil frá Ingu Huld Hákonardóttur, öðruvísi Íslandsaga af því að, og það það sem við sem erum í kvenna- og kynjasögunu og hugsun svo oft og notum það svo oft þegar hún skrifaði bókina Fjari hlýju hjónasængur sem var bara öðruvísi og einmitt í titlinum öðruvísi Íslandsaga til þess að sýna svona annað sjónarhorn á sögu Íslands í Stóri dómur og allt þetta bara ef fólk hefur ekki lesið þá bók þá þarf það að lesa hana en hefur hún til en þá hefur hún eitthvað verið endurútgefin? Já, hún var eitthvað endurútgefin en þá bara það hvati til að gefa hún út einu sinni en þetta já, þannig að þetta svona svolítið annað sjónarhorn á Íslandssögu. En þetta svona það sem að sagan notur svona sem vogaraflar í sjálfstæðisbaráttunni að við vorum glæsilegt samfélag, við mistum það niður og nú endurreisum við það og allt verður glæsilegt aftur. En að sömuleyti þá meldur maður fyrir sig að sko kvennahreyfingin, hún á líka einhverja svona sögu sem þú veist hvort að svona stórsagan hennar þurfi ekki líka að vera í eitthvað svona endurskoðun kúun kvenna og þá sér maður fyrir sér að konur hafi verið sko alveg valdalausar og svo fenguðu sko formlögu völdin og þá var það allt öðruvísi hvort að sé tilefni til þess hvort að auðgi hugmyndir okkar í dag að vera með einhvern veginn svona aðeins þykkari sín á stöðu kvenna áður. Og bara takk fyrir þessa spurningu af því að þetta bara eitt af því sem hefur verið að gerast undanfarna tíminn svo fljótur að líða þannig að nú ég bara að segja áratugi svona kannski 10, 15, 20 ár að þá var til dæmis bara í evrópsku samhengi af því að þá var mjög mikið farið að tala stórsögur kvenna- og kynjasögunar að þegar við værum að tala svona einhverja kenningaramma hvernig þetta allt hefði átt sér stað og kvennabaráttan hefði verið það væri allt byggt á rannsóknum og reynslu frá Bretlandi, Frakklandi og Þýskalandi hinn stóru 3 var talað í þessu og þar sem væri einhvern veginn rannsóknirnar væru þar að auki að mestu bundnar við reynsluheim einhverja miðstéttar kvenna í stórborgum. Þetta voru alls konar aðra rannsóknir þarna verkalýðshreyfingin, konur sem voru í sósíalískum hreyfingum, mikið rannsakað þær og það sem hefur gerst bæði í alþjóðlegu samhengi og líka hér og við reyndum að gera, ég var einn höfunda bókarinnar Konur sem kjósa sem kom út árið 2020 og kannski fjárhans COVID-ið var í gangi þá og við einhvern veginn, við Ragnheiður Kristjánsdóttir, Kristín Svava Tómasdóttir og Þorgerður Þórðarsdóttir komust ekki út í alla þá upplestraða viðtöl sem að við hefðum viljað. Þar til dæmis, og erum við eins og við fleiri sem erum í íslenskri kvenna- og kynjasögu að reyna að sýna meira margradda
sögu kvenna og forðast að vinna með það sem við getum kallað, og ég held að Þorgerður hafi fyrst þegar vorum í þessari vinnu að tala sko sigurgöngu kvennabaráttunnar, sigurgöngu sögu kvennabaráttunnar og svona vera með, við vorum að nota hugtækið og hún sérstaklega hugtækið samtvinnun, það sem verið að taka stjættarstöðuna inn í til dæmis fötlun líka og kynþátt þar sem þar á við og þannig að já, við höfum verið að reyna að endurskoða þessa sögu og hún þarf fleiri blæbrigði af því að við vorum kannski í íslenskri rannsóknarsögu til dæmis bara við vorum á kannski föst í þessum kanónum, við erum alltaf að tala Bríeti og Ingibjörgu H. Bjarnason svo voru fullt af konur sem voru að gera alls konar forvitnilega hluti þarna undir niðri og í konur sem kjósa þá svona vorum að reyna að draga fram einstöku raddir kvenna einhvers þar út á landi sem voru að skrifa bara bréfið í kvennablaðið og segja alls konar hluti, konur sem eru gjörsamlega óþekktar jáfnvel alþýðu konur sem bara höfðu alls konar skoðanir og líka einhvern veginn að velta fyrir okkur, það annað sko, hvernig á að aðgreina kvennarhreyfingar, þurfa allar kvennarhreyfingar að vera feminískar til þess að þær séu svona kvennarhreyfingar, það hefur mikið verið rannsakað erlendis, íhaldsamar kvennarhreyfingar, eigum að skilgreina þær bara, það sem þær eru að vinna að því að það að bæta stöðu kvenna mjög almennt og í víðum skilningi og ætlum að stempla þær sem eitthvað verri af því að þær fá ekki feminíska stimpilinn eða hvað það alls konar svona spennandi spurningar og vangaveltur í gangi og sem við erum svona að reyna taka þátt í okkar fámenni sem getur það ekki þá verið vandinn við stórsöguna sem er í hennum opinbera vettvangi að hún virkar best ef hún er einföld þá er það einföld, svo komið þið og segir nei, þetta var svona margskonari, þá bara virkar það svo illa Já, ég veit það er að því að ég meina ég geti svarað með skoðanakönnun, já það voru ýmsi voru á þessu og hér voru hinu og þannig er það nú bara þetta er bara eins og fólk spyr, sko, það spyr, var þetta ekki svona og maður segir já, en svo er líka, en það nennir enginn eiginlega að hlusta á sko, fyrirvaran sem maður vil setja þannig að kannski stórsagan er bara önnur fræðigrein sem er svona söguþráður sögunar já, sko, ég held að sem er fyrst og fremst bara eitthvað sem við getum notað í dag kemur sögunni kannski ekkit svo rosalega mikið við Já, samt er þetta líka nú bara, já, ég ætla ekki að fara að halda fyrirlestur eins og ég væri í sagnfræðilegum vinnubrögðum hérna með nemendum mínum að tala svona þessa stórsögulegu þræði og svo einhvern veginn þetta smáa það sem fólk dýfir sér niður í kannski einstaklingssögur eða persónusögur til þess að varpa ljósi á stóru þræðina en við þurfum auðvitað einhverja stóra þræði til þess að svona sjá kannski einhverja langa tímaferla og breytingar á einhverjum sögulegum kvarða. En við verðum auðvitað að passa okkur að hengja okkur ekki í þá eða festast í þeim með einhvern nátt. En svo þurfum við að fara dýpra onni einstaka líf eða atburði eða hvað það er af því að sagan er aldrei bara einföld frásögn. Hún er miklu flokknari. Og aldrei kláruð. Aldrei kláruð. Og þú heldur áfram að skrifa hana, takk fyrir þessa bók. Það er eitt sem ég strá fyrir straumi. Já. Hvað, ég er að átta mig á þessu. Hvað er þetta? Hvernig er strá fyrir straumi? Það er bara stráið í bæjarlæknum sem Er það flýtur það niður? Það flýtur bara niður. Er það árbakkanum? Nei, ég sé það bara fyrir mér í læknum eða ánið, það bara flýtur niður fyrir strömmnum og þú ræður ekki alveg við það. Og hvaðan kemur þetta? Hún sko notar þetta sjálf og hún segir sig. Mér finnst hún ekkert endilega verið strá fyrir straumi en við erum það öll kannski á við stjórnum ekki öll í líf okkar þannig að þegar ég sættist við að hafa þetta svona, ég var svolítið lengi að finna titil að þá, af því hún sagði þetta sjálf þá sættist ég á það, eða svona fannst þetta það besta en hún segir á einum stað þetta er svona eiginlega undir lokaævinar og það er eitthvað og hún vil vera nær bróður sínum eða hann Páli eða hann komi til hennar og vantar hjálpans í einhverju, hún segir þetta hljómar einhvern veginn svona mér finnst ég vera eins og strá fyrir straumi og líður eins og gretti forðum berir hvura baki nema sér bróður eigi þaðan kemur þetta Erla, Hulda Halldórsdóttir, kærar þakkir. Takk fyrir mig.
Já, þetta lokin á Rauða borðinu í kvöld. Ég þakka öllum gestum sem hingað komið. Ég þakka Birni Þorláks og Oddnýju Eir Ævarsdóttur fyrir að koma hingað með sína gesti og Pétri Fjellsteð og Laufey Ólafsdóttur fyrir að taka upp og senda út, og ykkur þakka ég mest sem hafi breytt þessu samtal okkar í fjölmiðlum með því að sitja og hlusta og minni á eins og ég ger ofta að þið geti hjálpað okkur að byggja upp dreifikerfið bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem þið sjáuð hér og ykkur líkar. Bent á að það má finna það á Facebook síðu samstöðurinnar, á YouTube síðu samstöðurinnar, í öllum helstu hlaðarsveitum, bæði undir nafni samstöðurinnar og nafni einstakra þátta. Það má heyra dagskrana okkar í útvarpinu hér á Stórhöfuðborgarsvæðinu á 89,1 á FM, en það má líka sækja þær útvarpsendingar á spilarann, það er spilari.is á netinu og svo spilarir líka app sem má hlaðinur í síman og hlusta á samstöðuna og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem er í heiminum, það sem er net á hana borð. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman, það eru númer 5 á fjarstýringunni, kannski ef ég veit ekki, munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínu viðskiptavinu líka upp á efni frá samstöðunni 24 tíma sólarhrings 7 daga vikunnar, allan ársins hring, samfélagsumræðu við þetta Rauða borð og í öðrum þáttum samstöðunnar. Það sem hefur byggt upp samstöðunar er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gert áskrifendur. Það kostar 2.500 krónur á mánuði og þetta safna saman og verður úr því afl sem hefur hjálpað okkur til þess að byggja upp þennan umræðu vettvang og fjölmiðil sem að samstöðun er og vill verða. Ef þú vilt slást í hópinn og styrkja samstöðun enn frekar, telur að hún sé mikilvægur þáttur í íslensku samfélagi, í lýðræðislegri umræðu, að þá hvet ég til þess að skrá þig sem áskrifenda. Þú ferð þá inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, þar getur þú skráðið fyrir 2.500 krónum. Þú mátt borga meira ef þú vilt og því sem er kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er þjóðarmiðl í eigu almennings. En þetta er komið gott í bili. Ég bendi á að hér á morgun að þá verður Rauða borðið klukkan 16, klukkan 4 í eftirmiddaginn, þá er það sem við kallum vikuskammtur. Þá fáum við hingað líflegt fólk til þess að fara yfir fréttir vikunar og spjalla saman eins og fólk gerir. En þetta er búið í bili og ég segi bara góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.